folofa ma fatalo fatu mai moanga se tato to nu ne fiafi io se foi fa popongo tato por kalame o wala ni molil ma fata se to foi male petalinga ya ua ya mai la fio nga taftoala io so nga for por kalame pe mai mo me se tato to nu le so to na ya le wo mai la tina el manga malo le se fo mon wi el sunga o ya malo le se fo la le foi la sunga le ngai ku la la so se no ia la uftalenga ua na se ma fo fo ia o wa e na wa i fa tino la wa tina ele ole mo manga tonga talo ya ya fa kai bot fa sidi ile sunga ya ole na le yo mo fa we ile ya pia ole ole me ai masangi ya ole nga lu ya nga lu ile kalo ya wa la nga fa ile kalo ya e ngai mo ai se me ai ka mai ya ma mo foi se me ave ma keki e a fole a wale le va ka waia e ka mai la le to nga talo le te nga lue le fa tino ile wa tina ele ole kalo le ki nga lue ole kalo sawa le ka ua isi fa mai ole kalfus e pa wanga ki pula le ki nga lue ke le ki pula sa nga lue mai ai ai ki kilo ya kare lo fa mai e malo ya le sa ule si kalo su ya ai ke o ka fa ku kalo le a fus yo va ku piar ka samo ya so ya e ole ale le fa ye le fa bela ka ku pe ya ole fa nga pe ya kalo samo ngi we ya so ya ai si to nga talo vo ye e masane pe na ta wa tele to nga talo na e nga lue mo muai ya wa e filia ya talo le talo sa wa pol talo mema awala yo nga o filia kalo le ya e vo ele fa mai e ka ilo a ngisi ele o lo ngisi o la ngalbu o la ko la ke le manga ko o ya wa me ke lo ngole ele ma fu mai wa ye isi ele fa mai la ko su war kalo ye isi ele le ye ya wa ke lo kalo ngalu ing e pedal kalo le a mumu pa ele angole ka wes ya ke vai foi fa mai fa mai ia mako ya o peo le menga ling o mga o filier kalo le ka o le so yo vai ele lei ko le lei sei por kalo le mga mi fo e kanga ka ia le kalo e filier la ko kalo e po ka ma ai ta wa ia le vai nga le o isi to nga talo ia me fa ma ia ine le i lo foi ele o nga lue la to nga ele te nga lue ya ole pala le ke vai pi enga ya wa isi pala ya pi mumu isi ele uri ya enga le ki kilo ngi jo mako ya mako ana ya ole wa meta watu pe folinga sa enga lue le tele o to enga talo ese pe ona ia wa ile talo na ufa ngoi na fo ile ofisa fa to angole no lua no tasi no tot ale wa e filia ia le talo sa wa ona o fa fitauli la ia ole ele fa ma ia isto enga talo ala so o loa ia ile va enga le wa tu lai mai fa pe o talo e fa ma ia i la tofo i ele ya o fongi o kalo uri le sa ia so ya lenga so mai mar kalo fiti e vai kai fa pe kan la po kan e vai la ia fa ele ngala le ile sa a va pe kan fa vai po le fa di swa vai vai ya ke vai mai kwa ele pe mo kwa malo ki arkan pe ole mal malo orkan ya e se fo ilonga ia a ango
pe ma bebe fo le ko kongo le angol ka ia sau le kalo polopoli o lisi kalo manga ia vo ngal ke pula ngal polopoli teng sau ia yo fo kalo fili ia o makua maloki teng sau ia vai kai ia pe ia la o le me o fili ia ia le kalo le o le asaua le ka u e sio kalo fusi ki ro o kalkonga u ia kalo nga mo kwa manga ia le angol ka ia o le kalo fo ia mga mia le kalo me fo ia le me kala lai me fo ia le sa mo mo fo mo mang ia ko le sila kalo kalo le kalo le mo sa ngi wo kele le do le ko inga mau kia pula isi mo sa ia e o kalo le pi mu ia ka fo le kia pula ia wa isu le anga kalo o pipi ia u ia kalo le ia o avea fo ia fa kau ia mga mi fo inga ikangaka kau sami ia lo wang fa lo la sa usi le fia ye pena ta ua e susu ia to inga tau ele ole mafuanga o vaila au ye fa tino ia tina e ko ia wa kai mo fa ia kire ma ia nga o le bea e sau fongi mo kia pula ia fa pe kia pula sa mo ia so ia nga me kau ma sa fa ngal vai la pili fa ngal vai la sa war kalo le ia la ngala kalo i kiri mo kia pula ese sa ngi beole anga fa pe kalo sa mo ia ka ko ia ka ko nga u ia le fa pe fanga pe fa mo pili fa ngal vai la au ile le ia kalo Aia, la se te leo le fato angala i te minei. Ia, kai ole ke lo ngale ole dua eka pe ya. Le ke le ole kalo la ye. Tu sa ma le fiente pula e ofi tonu dua eka. Ia, ke lo nga ole dua eka nga a foko ia i po se mea po le ile valu afi. Malu afi ia nga u ia mala u nga ke le foi kaos ke po le la ua i fangalafo ia so o tua wa nga mele foi ngi ese market o la ia i lau patina e pe a matuo ia fa kai ia mo fa sit ia o market kia a sau ia le pusa kalo ia wa o fi kawi male ko ia wala o fo io puskalo pe a foi i la ia fua fa tau ia fa tata nga lui o fe o me ia lua ele leila o ia ta ave fa tau atu o le market po o le pusatal ia fa kai am fa sit ia o foi pe io le kulanga nga a sau ale kau al puskalo le ia ka la fai de me ave ia wala ka ke lo fio lo si mela mo mai ia a fai fo ia a fongi ina ma ke kila ko ia la fo le dei mai fo ma ke ki ia ku la ku se kalo fai ma ke ki wala ma ia le ma ke ia lo ava mo fa lo fo mo fa si in fa fita u le ola watina ele ole pato anga talo o ye te mi ole ke mi ngai ele o ye se fa ma ia mo wan ele o ye fo se eu falei com o Paulo meia ia ole Paulo meia wa la ke va ia kule ia e queria que vai ia kule lo mole pise angi le meia le kau le pise ngu penga pole le ngal se angi la a makanga aki au ka foka ya ki ka la le umi e tu o ilo fat anga ona ta ale leile mo le fatauina va kai am si o ia ku a fa makua ma o le balu wa masinga ia a ka mga o ku a re i kausanga ia le ia ka o ia wa mere o ka vai ku ngi ia o le kalu la po a mga mi e ngi o pusa kalu ia o le ko inga kalu fu le fiku masinga ia pe o le kalu nga fi ia ka o ia le ku kausami i wala mo po le ang
Ana ia o fele whaatau mai ia o vai la au e whaonga e whaatino i lau watina. Ia whakakai amo whawasiri. O ia le o sipakoanga. Ke la koe whakau mai ia o vai la au ngai o sipakoanga. Ia o isi aso ia o le from supply. Pea o ia le sipakoanga o ke la koe whakau ai ia o me ia whakalaisa whaonga kapisi. Ia o vai la au. Ana ia o laua whaafonga le tunu i lau whaasoa foi. Ia tonu foi ia o ngā ia i le pa ia malo le tunu o mese lawa i tupulanga talvau. Lale matua o soifua le nei. Ia whakakai ia mo le whawasiri. O le makua o kausanga ia ingei. Ia o lima lua. Ia e lai kiki aska mai ki o ai lai ia lua e kau foi bau ba. O lai ai lau whanau le fisosoani a oe whaatino ina lau watina ia. Ia o lai ai lau se o wakari ile ma ki ma ko. Ia au le se o wakari ile le wa alu wa i jol ben fa vai kai. Le ko alua. Ia so karu ha. Au se o wakari ale ma ki ko alua e kau pai ale pa ko. Ia mai sa fautuanga o mai mo mai le tunu ia tonu fo ia o ngā mo nisi o loo tau a mata ia mese lava i tupulanga la vaoa pa ngā ino soifua mo leo la ngalue ina ia lau ele. Ia ano whakakai lau sunga mo la vango. Ia pa wala ka ika ia o kuanga. Ia ele malusi o ongu ia whapefo ia le kaulele afo i o le akungu. Ia kuanga whai ngau le vau. Ia se me ka kisuru iai. Ia pa wale me le ka kisuru iai o ngā ore pala. Ia ka kou ia le aingi ngaluenga. Ia ngā le pala ale kari. Kau ki ngā lulu e mau ai ia me ai kausi ei o ka kou makua. Ia whapefo ia ka kou kaiko rua mo ka kou whanga. Ia ai aua le oe whaonga vale le malosi. Ia whaonga ka kau le malosi ngā mai e le kua. A mea ka kou kupulanga. Ia malau apa malau whalo. Mai mola tunu i lau tualalo ia mese whai o le fautuanga. Ia nei te u whauwinga se o lena e sau noa tātou o le palapala. O le ngalue. Ia ngalue ina lau ele. Ia atino ina ia atina e whaonga e malos. Ia awa ia le atina ino ainga no ia mese o le tautua ina o le whiau maranga luenga le tua. Kai ai yoko sunga. Usai fo i male maringi yaso kaku. Mafukai ma kakalungo fo i kulango pakuanga. Ia o le fo ko ua le si fo i mea lopa le a mai palo lo pakuanga. Ia mea kongu ala le angu fo ia ku ai gaku malosi o ngu ia fa pe fo i o le afongi o ngai o mau le malos. Ia o le fo ko ua le ia le si fo i se lengi le. Ia e mo le aku whafkai sunga o le pule whakoanga o le afongi whale uloa whakoanga. Ia whafkai ke le amo le mea alofa. Ia o le o wako e fo ia mai fo ngisi vai la au. Ia whakingo ai ia i whakoanga. Ia mo koe wha popoko ai le ke le o whakoanga. Ia whafkai ke le a. Ia koe whakumuinga le kome o whaongoi. O ngoloko mga kumai fo isi o. Ngai kamai kiki. Ia whafkai. Nā ua mai mua matata watu nuu i le whaasoa al whitalainga ia ua. Ia la whiaonga o tawhitoala. Ia tusai fo i mole atina i maumanga. Ta tonu fo i au ngā le whaasoa tama. Ia mo nisi fo i o tukulanga lalu vaoa. Ia o nisi fo i o whia mauan ngaluenga. Ia o le saunoanga toina. Ia o palapala la. Fo i lava ngaluenga palapala. Ia pia o le maua se ngaluenga la ofisa. Ai mori le whaftai tātou langolango autu. Whare o loa whatuanga. Ia tusai fo i malangolango ina tātou porkalame. Ia mwhaiona uina tūsa o atu i maota malawa ia fiafi o stofu taitasi. Ia manuia tele nea fiafi, tātou whenua i fwoi vea sofou. Ia se soi whapoponga la porkalame, aua rei liu malili. Malo le soi whamonuia lau sunga ua? Ia, malo le soi fua lau le lei fwoi
na sunga i ringei u lao leso ya Ana io. Ma si che non siamo fai. Ale la sope. Nek mana Ia e moli fa ftai le tātou langolongo au tu, le whanau loa whatuanga. Oh, e sao. Whanau loa whakuanga ngai rango inga. Ia, e moli fa ftai tātou langolongo au tu, whanau loa. Ia ngale.